1940 añctho, 4 tarík januwari, Bormáye zetót azadi faiyé British raijjottú. Greeting Burma's Independence Day at a ceremony attended by Earl Mountbatten, India's Governor General. Héntor zibáye niki azadi loiyé General Aung San, ibáye beggúnoré wada goijjé dé, zedún koum Bormár bútore minority ókkol loiyóre ya majority loiyóre, te añára uggúa koum e noiya dec yíanor mazé, e noiya koum ibár mazé añáráttu miliyóre táka foribóu. Añára zodi alok alok táki dé, añára zodi divide goillé koum ibá age bori nofaribóu. Eén hoiyóre wada hát gorí fottí koumor fúañti. Bormá azadi ói baade Bormár mazé democracy loiyóre parliament bonibóu. E parliament ibár mazé nizor maincé zar zar lidaroré tete vote goríyoré tulí faribóu. Parliamentor mazé aiyóre tarár koumi mosolaré tará hotá tará hoói faribóu hoiyóre endilla endilla wada ókkol, endilla endilla ham ókkol gorí aiccé. Héçe bútore Ruáingga koum hoóde ibá Arkanor hókdar ar Bormár uggúa koum hísafe taráre vote diyoré tarár lidar basíyoré parliamentor mazé loizaibolla buliyóre taráttu hók accíl.